Hello kakabsat, ready na ba kayong mag-Ilocano this? Tatangag daw kat ag-share nakmanon ti Ilocano words na maipapan iti personal na gamit iti bagi. Kat bago tayo agrugi, madiyo kumahalip-lipatan ng suportado channel ko, tapno updated kayo kadag iti sumarunong upload ko. Kat madi tayo pabayago rin kakabsat, rugyanan tayon. Umuna, ninbaga tayo nga hat, sombrero or sambalilo, Ilocano na kat kalugong, ribbon, laso, comb, suklay, sagaysay. Naibagatay ba't nga to comb once hair, magsuklay, ag sagaysay. Fine comb, suyod, in Ilocano, sugod. Earring, arillos or hikaw, aritos. Ring, singsing, singsing. Bracelet, pulseras, porcelas. Necklace, quintas, quintas. Belt, sintron, baricos. Nimbagatay mo't ni shoe, sapatos, sapatos, shoelace, tali ng sapatos, cordonti sapatos, to shine, magbiton or bitonin, ti Ilocano na kat ag shine ti sapatos. Slipper, chinelas, sinelas. Nail cutter, panghinuko, pagikupo. To cut nails, maghinuko, agikuko. And then, toothpick, pantinga or palito, pagingat. Alright, kapsat, hanggang ditilatan kat agyaman tiin kayo pa nagbuya. Suportaan niyo humati sa marunong vlog ko, tag-share na manan tinaduma-duma nga Ilocano words. Again, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!